الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха сурату Али Ӏимран доьшуш хьадогӀуш дара вай. ИншааллахӀ, тахана вай доьшур ду 10-гӀий, 11-гӀий аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. АллахӀа боху, субхьанаху ва таӀала: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. Баккъалла а керстанал дина болуш болу нах, АллахӀ Делан аяташца керстанал дина, Цуьнан пайхамарш харц бина, Цуьнан дин къобал ца дина болу нах. Эцу керстанал дина болчу нахана пайда бахьар ма бац церан даьхний а, церан бераша а. АллахӀах Цо доссор долу Ӏазап юхатухуш, цхьа а пайда бахьар ма бац цара. Керстанехан даьхний а, церан бераша а цхьа а пайда бахьар ма бац. ХӀинца Дала хӀокху аятехь и церан даьхний а, церан бераш а хӀунда хьахийна? ТӀаккха цу керстанах олуш ма-хиллий, хӀо дуьненахь санна, эхартахь а Ӏийр ду шаьш иштта. Даьхний хир ду тхан, тӀаьхье хир ю тхан аьлла. ТӀаккха царна моьттуш хилла-кх, шайна Дала даьхний делчи, шайна доьзал белчи, шаьш цхьа дика нах бу. Кхечу аятехь царах лаьцна Дала хьаха ма-дарра: وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. Цара элира: «Тхан дуккхох даьхний ду, бераш ду, тхойна хир долуш ма дац Ӏазап. Тхо Ӏазап Ӏовшучарах хир болуш ма бац». Цундела Дала цара бохуш долу хӀума бакъ ца деш, цара бохуш долу хӀума нийса ца хилар гойтуш боху. Керста нахана гӀо дийр ма дац церан даьхнийша а, церан доьзалша а. Далла хьалхахь царна дан цхьа а гӀо дац, церан даьхнийша дац, церан доьзалша дац. ТӀаккха Дала хӀокху аятехь цу керстанех даьхний хьалха даьхна, то есть церан даьхнийша гӀо дийр дац, церан доьзалша гӀо дийр дац аьлла. Доьзалал хьалха даьхний даьккхина кхузахь. ХӀунда? ХӀунда аьлча цхьа хало тӀеӀоттаелча, уггар хьалха адам мича хӀуманга товжа, даьхнига товжа-кх иза. Ахчанца кӀелхьарвала гӀерта иза, вада везахь, эца везахь, вохка везахь, ша долу хӀума ахчанца хуьлу цунна. Цундела Дала церан даьхний хьалха даьккхина доьзалал а. Цул тӀаьхьа доьзал тӀе тевжа иза. Цхьа дуьненан хӀуманна тӀехь хало тӀеӀоттаелча, эцу шина хӀуманца кӀелхьарвала гӀерта иза. Амма къематдийнахь и хир долуш дац. И уггар чӀогӀа шега тевжаш волу ши хӀума дӀадаларца кхин а Ӏазап хир ду цунна. Иштта а ду цунна Ӏазап хир долуш къематдийнахь. Ну, и ши хӀума и дуьненахь тӀетевжа Ӏам долуш долу, и шиъ шегара дӀадаларна, и шиъ шена ца хиларна, ша тӀетевжа Ӏам долуш долу хӀума шегахь ца хиларна, и Ӏазап хир ду цунна. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. И къематде муха де ду хьуна аьлчи, даьхнис а, доьзало а пайда бахьар болуш де дац иза. Пайда хьанна бахьар бу цу денахь? Далла дуьхьал веачунна, بقلب سليم. Маьрша дагца, цӀена дагца. Маьрша дог, цӀена дог, и муьлха дог ду? Далла муьтӀахь хилла долуш долу дог ду иза. Цундела и керста нах, уьш жоьжахате, цу чохь богар болуш болуш, وأولئك هم وقود النار. Уьш цу жоьжахате чохь шайх топливо вахир долуш долуш, цу жоьжахате церах латор йолуш, боху ду, цу чохь богар болуш болуш. Жоьжахатина дечиг санна цу чохь богар болуш болуш, цу чохь даим хир болуш болуш. АллахӀ Дала лардойла вай керстаналлех. АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулбанаш долуш, тавхьид тӀехь долуш кхалхарлойла. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا. Церан хьал муха ду хьуна аьлча цу керстанех? كدأب آل فرعون. ФирӀавн варий, цунна тӀаьхьахӀиттина болчеран а санна ду церан хьал. Царал хьалха хиллачеран а. كذبوا بآياتنا, тхан аяташ харцдина цара боху. Тхан аяташ харцдина цара, и аяташ тӀе ца оьцу цара. Дала боху кхузахь, уьш а и керста нах хӀинца болуш болу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь хилла болуш болу керста нах а, цара а бакъдеш ца хилла пайхамар бохуш дерг. ТӀаккха церан хьал муха ду боху? ФирӀавнан хьал санна ду. Мусас бохуш дерг бакъдеш ца хилла-кх цо, тӀелоцуш ца хилла-кх, иштта бу-кх боху хӀара керста нах а. فأخذهم الله بذنوبهم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀалецира уьш, церан къинош бахьана долуш. والله شديد العقاب. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Ӏазап дар чӀогӀа долуш ву иза. АллахӀ Ӏазап дар чӀогӀа долуш ву иза. Цундела хӀокху аяташкахь вайна болуш болу пайданаш, дуьххьарниг, Дала боху Къуръан чохь, Дала боху аятехь: فأخذهم الله بذنوبهم. Ша дӀалецира уьш, цара дина долу къинош бахьана долуш. Цундела Делан закон, Делан суннат къа деш болчу нахана церан тӀаьхье муха хуьлуш ю, Дала дӀалацарца хуьлуш ю. Цундела цу къиношах стаг ларвала веза, шен ницкъ ма-кхоччура. Иштта Дала хьахийна, эцу керста нах церан даьхнис а, церан доьзалш уьш хьалха богӀур ца хилар. Цунах вайна хаа деза, даьхних а, доьзалх стаг Ӏехавала везаш ца хилар. ХӀунда аьлча эцу даьхних а, эцу доьзалх а Дала воккхур волуш ву хьо, Дала хьуна цхьа хӀума яздичи, хьан даьхнис а, хьан доьзало а я дуьхьало яц. ТӀаккха къематдийнахь я хьан даьхнис а, я хьан доьзало хьуна бан цхьа а пайда бац. Цундела хьайн даьхни дукха дара аьлий, Ӏеха ма лолахь, хьайн доьзал дукха бара алий, хьайн тӀетовжийла яра алий, Ӏеха ма лолахь. Иштта боху Дала субхьанаху ва таӀала, эцу пайхамар заманахь хилла болуш болу эцу керста наха, ФирӀавно санна, харц дира цара и Делан аяташ. Бакъ ца дира цара и, тӀе ца ийцира цара иза. Дала масал далийна ФирӀавнца. Кхиболу нах хӀунда ца бахкийна, масалан, ФирӀавн воцург? Кхиниш ца бахкийна, хӀунда аьлча ФирӀавна иза уггар гӀараваьлларг ву, ткъа ФирӀавна мелла а гӀараваьлла ву иза ахӀлул-китабан гергахь, царна а вевзаш ву иза, дуьненна а вевзаш ву иза. Цундела Дала ФирӀавнца масал далийна. Цо а иштта харц динера, аш тахана харц деш ма-хиллара Делан аяташ аьлла. Иза а Дала дӀалецира, шу а Дала дӀалоцур ду боху маьӀна ду иза. ТӀаккха цунах хаьа вайна, цу керстанех дин цхьаъ хилар. الكفر كله ملة واحدة. Керстанал цхьа дин ду иза. То есть Дала бохург тӀе ца лацарехь, Далла дуьхьал бовларехь цхьаъ бу уьш. Шайна юкъахь церан башхалла елахь а. Цундела и керстанах, хьалха болу керстанах бу тахана берриш а хийцаделла хӀумма а дац. Изза керстанах бу. Изза керстанах бу. Цундела хьуна ма моттийла цу хенахь хилла керстанах вон бара, тахана берш чӀогӀа дика эсала нах бу. ХӀан-хӀа. Хьо Делан аяташ девзаш валахь, хьо Къуръан доьшуш валахь, хьуна хаа деза уьш цхьатерра керист нах буйла. Муса харцвина волу ФирӀавн а, тахана пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад харцвеш волу керист нах а. Цхьатерра керист бу-кх уьш. Иштта Дала шен закон хьахий, шен суннат хьахий, цу нехан хьокъехь хилча дерг хӀун ду, Дала дӀалоцу-кх уьш. Цундела чаккхе Дала дӀалацарца ю-кх церан. Цундела ФирӀавн санна, дуккха а шен даьхний долуш болу нах, ФирӀавн санна шайна дуккха а нах тӀаьхьабогӀуш болу нах, шайна дуьхьало ян адам дан а дац аьлла хеташ долу адам, цо ойла ян еза, ФирӀавниг дӀадаьлла и пачхьалкх, шениг дӀадер дуйла иза. ФирӀавна хеташ хилла-кх ша дуьнен тӀехь Дела ву аьлла. Шениг цкъа а дӀадер дац моьттуш хилла цунна и пачхьалкх. Со воцург шуна кхин Дела вац бохуш хилла цо. Шена хетарг бен шуна хетар дац бохуш. ТӀаккха и шен пачхьалкх дӀадаларна кхоьруш нах байина цо дуккха а бану Исраилшах. Цуьнан пачхьалкх дӀадер дерг цуьнан хӀусамехь кхуьуш хилла, цуьнан куьйгахула дӀадер долуш дара иза Муса, Ӏалайхиссалам. Цундела Дала пачхьалкх муьлхха а тӀагӀутий, муьлхха а Делан мостагӀий пачхьалкх дӀадоккхучу хенахь, муьлхха бахьанца а дӀадоккху иза. Уггар кӀезиг бахьанца доккху а. ТӀаккха и ши аят дара вай тахана хьахийнарш, цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.